Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче кадетсен балӗ кӗрлерӗ. Унта республикӑри тӗрлӗ районти кадетсем илемлӗ ташшисене кӑтартма пуҫтарӑнчӗҫ. Георгий балӗ Чӑваш Енре 2007 ҫултанпа иртет. Ҫав тапхӑрта хутшӑнакансен йышӗ самай ӳснӗ. Сӑмахран, пӗлтӗр ҫеҫ 2000 яхӑн ҫын пулнӑ. Кӑҫал та ҫак шайра. Кадет класӗсенче ачасене чӑн-чӑн патриот пулма вӗрентеҫҫӗ. Ытти регионсенче ҫакӑн пек балсем ҫуралаҫҫӗ ҫеҫ. Ҫавӑнпа та ку мероприятие Тутарстанран, Мари Республикинчен тата Чулхула облаҫӗнчен килесшӗн пулнӑ. Тен, Чӑвашри кадетсен балӗ ҫитес вӑхӑтра ҫӗршывӗпе кирлӗ. Пирӗн ҫак традици маларах ҫуралнӑ. Георгиевский бал пуҫлани улттӑмӗш хут иртет те паянхи кун каларӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавна май ытти регионсенчен пирӗн ӑмсанса, савӑнса пӑхаҫҫӗ ҫак традици ҫине. Ҫавӑнпа та паян пирӗн пата килни, хӑнасем килни пире савӑнтарать, ҫак хушӑ хумхантарать. Лайӑхрах тума, лайӑхрах ӗҫлеме ҫав шутрах ачасемшӗн хумханатпӑр. Вӗсем хӑйсене лайӑх кӑтартнине туйса савӑнатпӑр пӗрле. Ҫамрӑксемшӗн Георгий балӗ хӑйне евӗр уяв. Кадетсен класӗнче вӗренекенсем ҫулталӑкӗпе тӗрлӗ мероприятие хутшӑнаҫҫӗ. Унта стройпа утас, пӑшалпа перес енӗпе ӑмӑртаҫҫӗ. Зарница Орленок ӑмӑртӑвӗсене парӑнтараҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вара уява, бала пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эпир 2 уйӑх ӗҫлерӗмӗрччӗ, анчах юлашки эрнере питӗ йывӑр пулнӑ. Эпир шкул хыҫҫӑн ташларӑмӑр, савӑнӑҫлӑ, хаваслӑ ташлас килет. Жюри ҫамрӑксен тумне, ташӑ хусканӑвӗсене мӗнле пурнӑҫланине, вӗсем хӑйсене сцена ҫинче тытма пӗлнине шута илет. Апла пулин те ҫамрӑксемшӗн ку ӑмӑрту чи малтанах илем уявӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Шоклев.